Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba djarason 26 di november aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo stan na unda ku bo santa rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awo ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason 26 di november. E titulo ta E Hubileo. E tera tabata asina fundamental pa eksistensia di Israel komo pueblo di Dios ku no por a repartié den su totalidat. Mester a dividié pa tribu, klan i famianan. Número 34, 13 te ku 18, pa evitá ku e ta bira posishon di algun poko lider élite. Nos ta bai lesa Levítiko 25, 1 te ku 5 i 8 te ku 13. Kiko tabata propósito di aña di Sabat i aña Hubileo? E ta bisa, Anto señor a papia ku Moises na Seru Sinaí, bisando, Papia ku e yunan di Israel i bisa nan, Ora boso bin den e tera ku mi lo duna boso, e tera mester warda un sabat pa señor. Seis aña bo mester sembra bo kunuku, Seis aña bo mester snui bo plantashon di wendruif i rekohé su fruta, ma durante e di shete aña e tera mester tene un sabat di sosiegu, un sabat pa señor. Bo no mag sembra bo kunuku ni snui bo plantashon di wendruif. No rekohé loke nanse di su mes despues di kosecha, ni kosechá bo wendruif di mata di wendruif ku bo no a snui. E tera mester haña un aña di sosiegu. Bo mester konta tambe shete sabat di aña pa bo mes, shete bes shete aña, asina ku bo tin un periodo di shete sabat di aña, esta 49 aña. E ora ei bo mester laga un kachu di karné chubatu zona tur kaminda riba e di dies aña di e di shete luna. Riba e dia di ekspiashon boso mester laga un kachu zona den henter boso tera. Asina boso mester konsagrá e di sinkuenta aña i proklamá libertat den e tera pa tur habitantenan. E mester ta un hubileo pa boso, i kada un di boso mester bolbe na su mes propiedat i kada un di boso mester bolbe serka su famia. E di sinkuenta aña mester ta un hubileo pa boso. No sembra ni kosechá loke nanse di su mes despues di kosecha, ni rekohé fruta di su matanan di wendruif ku no ta gesnoei, pasobra ta un hubileo e ta. E mester ta santu pa boso. Boso mag kome solamente e kosecha di e kunuku. Den e aña di hubileo aki kada un di boso mester bolbe na su mes propiedat. Kontrali na Egipto, kaminda regularmente suidadanonan tabata pèrdè nan tera i tabata bira sirbidónan di Fárao, e propósito di Dios pa e israelitanan tabata pa nunka priva nan di nan derechonan pa tempu indefiní. Ningun hende fuera di e klan i famia ku a asign'é na dje originalmente no por bira doño di e tera. De echo, segun e plan di Dios, literalmente nunka por a bende e tereno, solamente por a hür e segun su balor establesé pa e kantidat di aña ku a sobra te na e siguiente hubileo. P'esei, e famianan di un persona ku tabata obligá pa bende tera di su antepasadonan tabata tin deber di redemí esaki inkluso promé ku hubileo, Levítiko 25, 25. E asignashon di e tera ta bira un bentana den kurason di Dios. Komo nos Tata Selestial, e ke pa su yunan ta generoso ku esnan ku ta ménos afortuná i pa pèrmití nan teranan alimentá nan kada shete aña. E aña di Sabat a apliká e prinsipio di e mandamentu di Sabat riba un eskala mas grandi, ademas di balorá i fomentá trabou duru. Tambe propiedat di e tera ta Eksigí rèspèt i bondat na esnan ku ta enfrentá retonan finansiero. Legalisashon di e propiedat di e tera a proveé kada israelita e oportunidat pa risibí liberashon di sirkunstansianan opresivo heredá òf indusí pa nan mes i haña un komienso nobo den bida. Resumiendo, esaki ta e propósito prinsipal di e evangelio, eliminá distinshon entre riku i pober, dunadó di trabou i empleado, privilegiá i ménos privilegiá, poniendo tur riba pia igual, rekonosiendo nos nesesidat total di e grasia di Dios. Defortunablemente, Israel no a kumpli ku e norma establesé pa Dios i, despues di siglo, e spiertamentunan di e disposishon a kumpli. Dos Korintionan 36, 20 i 21. Kon e prinsipionan di repartishon di e tera israelita i Sabat por kòrda nos ku, den bista di Dios, nos tur ta igual? Kon Sabat por yuda nos bisa nò na e siklonan eksplotativo i visioso di konsumismo ku ta plaga pa hopi sosiedat? Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta e lès di djarason 26 di novèmber, e hubileo. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu. Keda di tune, rumannan, so m'a bisa bo kada un ta un. I m'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi. Mi ta verwagt ku abo tambe ta bai hasi di bo awor. Sali eifo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si ku un kos ta stroba bo ku no por sali semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui. Nos ta sigui e mesun sheitu di tur dia. I keda di tune pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor, sí, te mañan ku Dios su poder.